Droe ureuëng murit jameun. Ha? Syekh Abdul Qadir Jailani, lhée droe aneuëk miet. Pokok jih keujadian jih, Ibnu Hasarun nyan, lhée droe aneuëk miet. Jak ipeugah-peugah lé ureuëng, "Ipat na sidroe aulia," ipeugah. Iéleumé gobnyan tinggi that, ipeugah. Jak teuk, jak teumayang. Na lhée droe murit jak. Sidroe reuncana na tanyong, "Nyoe na lôn tanyong peurtanyaan beubék jeuet keu jaweueb." Ya, peue latée keu, peue saleh-saleh, peue malem-malem nyan. Lôn tanyong peurtanyaan beubék jeuet keu jaweueb. Nah, sidroe treuk, lôn tanyong saboh peurtanyaan, lôn kalon kiban cara geujaweueb. Kiban cara geujaweueb peurtanyaan nyan. Nyang keulhée, lôn jak cok beureukat bak ureuëng nyan. Nah, ka geubeudôh beurangkat lhée. Troh keunan, geupreh-preh teungku, biasa dipreh tapreh jih. Jeuet tajak bak gurée jih, lagée kheun geuneuk. Ha? Ha, meumeurumpok aju na ho keuneuk jak lom, nyan geubék jak aju. Ha? Preh, karena peureulée untuk iéleumé ureuëng nyan. Begitu geuteubiet ulama nyan, aulia nyan. Ha, geukalon ateueh murit lhée droe nyan na. Ha? Khém geu. Ha. Sigohlom geutanyoe geupeugah treuk, "Droeneuh na saweue lôn reuncana untuk neuteumayang saboh peurtanyaan nyang bék jeuet lôn jaweueb," keu nyoe kheun. Ka tahu keu. Peurtanyaan nyang neutanyong keu nyoe nyoe, awai peugah ju. Peurtanyaan neutanyong keu nyoe nyoe, nyoe jawaban jih nyoe kheun. Droeneuh reuncana neutanyong bak lôn sesuatu nyang kiban cara lôn jaweueb. Nyang neutanyong keu nyoe, ha, nyoe nyang jawaban jih nyoe. Ha, nyoe man lhée nyan ka jeuet ulama. Nyang sidroe treuk droeneuh reuncana na lakée beureukat bak lôn. Ha. Nyan droe keuh nyang aneuk murit phon nyan, peugah nyan, droe keuh singoh maté Yahudi kheun. Hah? Nyan droe keuh nyang keudua nyan jeuet peumimpin nanggroe nyan. Nah, nyan droe keuh hai nyak nyang keulhée nyoe nyan, nyan akan jeuet keu sidroe ureuëng nyang cukup tinggi deurajat nyan. Nyang keunyan na Syekh Abdul Qadir Jailani. Nyan sejarah. Nyoe Ibnu Asarun, na padum-padum droe nyan. Jeuet ulama rayeuk malée. Hana mungken jeuet keu Yahudi watée maté, ya, hana mungken. Kiban cara jeuet keu Yahudi maté? Si jeuet ulama ju, awak carông-carông malée, ya. Awak top, juara sa, juara dua, juara lhée, ya. Hah? Aman. Tapi watée ka akhé-akhé keu udeb nyan, kok muncul nyan, kok hebat, pidato hebat, lumpuh hebat. Nyang keujeuet hana peue tapeuhebat-hebat droe ngon iéleumé nyang hana paih gurée. Dudoe bak ujong, karena gobnyan ka masyhur that, na sidroe ureuëng inong nyang galak nyan. Na sidroe ureuëng inong nyang geugalak. Di aneuk inong nyan pih jih awak Yahudi. Han item meukawen na dak rayeuk that teungku, han item jih, meuhan item tamong agama Yahudi. Nyang keuh hana pat meusingklet roh tamong. Ya, nyang galak keu lé ulama. Jadi ulama-ulama aulia nyang gleh-gleh até nyan hana peue meu'ah. Nyan, mana keu jih nyoe keu Yahudi, beutôi nyang keulhée nyoe nyang neucerita Syekh, kisah Syekh Abdul Qadir Jailani. Ha, mana. Le lagée nyan. Neucerita sejarah Abuya Muda Wali jameun lagée nyan cit neucerita di lé ureuëng nyoe di Kampar. Hai cerita, ha. Karena Abuya nyan nan tika ka malem meudebat bak rata ulama nyang geudeungoe malem nyan geujak. Geujak meudebat untuk mendapatkan ilmu, kan tu nyan. Debat-debat. Nah, deungoe nyan daerah Kampar na sidroe ulama nyang ahli tasawuf. Keuramat geujak eu lé Abuya kiban. Hah? Lôn deungoe lagée nyan cerita. Geujak eu. Na saboh sejarah nyan, toe ngon krueng teumpat geupeugah-peugah suluk lé Syekh Abdul Ghani Kampar nyan, ayah daripada Syekh Aidarus. Hase geujak, han troh-troh geujak, nyang ban keuramah. Abuya gohlom mantong muda-muda. Gohlom troh tingkat makrifah. Nyang nyan, na geumé ngon geupeugah sidroe, lôn cerita lé ureuëng nyoe di Pekanbaru, na geumé ngon geutanyong watée troh rumoh nyan. Ngon sidroe treuk pat geutanyong, "Uma kalon lé Abuya laén goe." Hah? Ijak takeubah idéh hana teuamé. Han keunan geuakui, gohlom geumeudebat, gohlom geutanyong sapeue, geukalon keu putra kheun karamah Syekh Abdul Ghani Kampar nyang luar biasa. Nyang nyan geusuluk lé Abuya. Troh makrifah Abuya lam suluk, yakin suluk, kon lagèe awak nyoe suluk. Beungoh iteun deuk teupeu ka ipajoh eungkôt. Ha? Malam iéh ngon HP suluk pajan troh. Abuya beutôi-beutôi geusuluk. Karena Abuya malem, ileumèe cukup jai, geurasa lé Syekh Abdul Ghani nyoe, Abuya nyoe ureueng leubeh ilmu, tinggi that ilmu nyan. Maka geujak beuet aneuk geuh nyan Syekh Idarus nyan phon that ureueng nyang phon that jak u sana.